Salut les gars, c'est Shadow. 2016, c'est terminé. On attaque tout de suite 2017 sur un terrain qui n'est pas inconnu sur ma chaîne, puisqu'il s'agit de briques. Une bonne partie dans l'ensemble, pas mal de glissades et un temps bien pourri pour la saison. Bref, je vous laisse découvrir tout ça. Bon visionnage les gars, ciao ciao. Je l'ai touché là. J'ai eu sa main. C'est malade lui. Ouais. J'ai eu. Excusez-moi, ça va les gars? Ouais, t'inquiète, je suis. Dans le poignet, ça fait un peu mal. Touché.
est pas à nous celui-là. Mais j'ai pas le... Ah. Attention. Il est là-bas. Faut que j'arrive à rentrer dans le bâtiment et contourner. Comme ça, je vais les avoir en l'air. Je vais donner un coup de main. Ouais, il y a du monde ici. Enfin, il se déclare. On est bien. Ah, j'en ai un. Putain, je vois le flingue, mais je vois pas le bonhomme. Ah la vache. Ça va fallu. J'en ai un. Voilà. Non, c'est sniper. Enfin, non. J'ai eu ou pas? Ah ouais, putain. Les gars, en face, il y a personne à nous. Il y a personne à nous là en face. Ah non, il me fait des postures. Il y en a un là. C'est à nous là-bas. Non, je vois pas. Je vois pas, non. Oui, l'autre, c'est ici. Voilà. Tu t'as loussé? Ah ouais. Tu vois le truc rouge là. Ah ouais. Ça fait un U, ça se brûle rouge en haut. Le côté gauche du montant, tu regardes, il est juste là. J'ai eu. Oui. Ouais. Il y a écrit out. Il tire plus. Je vais passer. J'ai une fenêtre juste là. Merci. Je l'ai eu. C'est bien, attends, t'as fait au cul. Moi, il bloque. Non, mais c'est pas trop c'est pas de la merde. En même temps, qu'est-ce qu'il fait? Il y a pas allez, les gars. Je l'ai eu. Il y en a encore un qui est passé par là. Il est out le gars, c'est maintenant. J'en ai un encore.
C'est eux. Là. Putain. C'est chaud. Putain, il lève sa main ou pas? Je l'ai touché lui. Il y en a un vlog quoi. Out. Médicament. 1, 2, 3.